Aduh. Pada kemana ya? Jam segini orang belum pada dateng, gue doang sendiri. Bang Rohman, Bang Angga, Bang Teten. Udah habis dua kopi. Salak juga. Waduh. 12.30. Serem banget lagi di sini gue sendiri juga. Aduh. Di kemarin nggak jadi nggak ya? Ah, mudah-mudahan jadi aja dah ya. Di kemarin gue berdoa aja dulu, gue tunggu di sini dah. Set, gue kaget lagi. Aduh, serem banget lagi malam ini. Apa ya? Buset, udah jam 12.30 lagi. Aduh. Aduh, dah. Aduh. Ya Allah. Ih, setan amat. Ih, jangan jatuh. Aduh. Aduh. Wah, seru. Wah. Mana gua nungguin di sini. Set, det tadi gua juga aduh. Malam gua ketakutan banget lagi nih, temen gua kagak datang-datang di sini, aduh. Ya Allah, nih orang lama kagak ya kemari, mudah-mudahan cepet aja dah kemari. Saya perasaan gua nggak enak lagi malam-malam nih. Aduh. Udah janjian lagi sama Bang Teten mah enggak. Nemenin Bang Udin katanya mau ronda. Aduh, malah kagak tahan. Aduh. Waduh, bener-bener nih wayang jam segini hansip pada belum keliling. Sepi banget di kampung. Wah, parah nih bener-bener nih hansip nih. Lihat udah jam berapa ini? Lah, buset. Jam 1.30 ini. Masih pada belum keliling. Wah, bener-bener nih hansip kerjaannya ini nggak bener nih. Gua cek nih di pos nih, kalau sampai ada yang gak keliling, liatin aja bener-bener nih, wah. Wah, singit. Buset. Lah, kucing ngagetin aja lagi. Udah tau orang lagi ini ribet begini, kagetin segala. Hah? Ternyata lu ngagetin gua. Gua kira mah siapa lu? Ah, ngerjain gua, lu tahu orang sibuk lagi nyariin tuh hansip tuh. Mending ikut nemenin gue lah. Tuh, cek di pos tuh, hansipnya tuh ada apa kagak, ya. Nemenin gue ya. Oke, ayo. Banyak kok, dingin banget ya. Aduh, kan ini tadi ya, aduh. Lampunya termati lagi. Ah, Bang Angga mah kumaha tuh. Jadi Bang Angga nih, ngomong-ngomong kita sampai keduaan lainnya. Iya, ini Bang Roman kemana lagi nih? Bukannya udah janjian? Iya, janjian di pos. Aduh. Aduh. Ini gaji gimana ini ya, Pak RT ya? Masa 2021 kita gaji belum naik-naik? Aduh, duka dah, tengah hati ya, tawa. Jauh, Itu urusan jauh. Pak RT itu. Nanti kita ngomong Pak RT dah, kita Siap, minta siap. gaji dah. Iya, iya, siap. Aduh, kita ronda tiap malam. Nah, itu dia. Kedinginan. Nah, bener. Nanti kita ngomongin ke Bang Abdul Rahman dah. Siap, siap. Ya. Yuk, kita paranin deh yuk, kita cari Bang Rahman yuk. Ah, itu lagi. Bang. Bang Teten, Bang Angga, tolong saya Bang, Bang Teten, tolong Bang. Ayo dah. Serem amat ini malam. Kapus, kapus. Astagfirullahaladzim. Ayo, mana lagi nih? Aduh, takut gua takut. Oh, si Aduh, Udin, Ten. takut. Mana ini Abang Udin itu eh. Serem amat. Ngapain dia di nungguin-nungguin gitu? Aduh, gua takut gua. Aduh, mana lagi nih? Nah, benar. Diam, diam. Nah, gua pegang tangan Aduh, takut banget dia. gua. Malam ini. Pegang. Siap. Nah. Yuk. Aduh, takut gua. Kerjain. Aduh. Aduh, nah, serem banget gua malam ini. Aduh. Saya serem amat lagi, aduh. Aduh, mana lagi? Serem banget ini gua takut. Takut. Aduh, ada yang nyolek lagi siapa ya yang nyolek ya? Aduh, takut banget gua. Aduh. Aduh, takut banget ya. Ada yang nyolek lagi siapa nih yang nyolek ya? Aduh. Iya. Aduh, kali ini nyolek aduh. Gua takut banget. Wah, apa itu? Aduh. Ah, lu bang. Ah, lu ah. Lu tuh nakutin gua lagi takut. Lu takut gua mulu, sendirian. kerjaan lu. Iya bang, gua takut bang, gua. Saya terlambat sendiri gua bang. Keliling-keliling. Aduh, set bang. Jaga teh nu bener, jaga teh kalah kaki gituan geura. Bang, sama gua aja takutin. Iya lah bang, gua takut. Elah lu. Emang kenapa lu takut? Tadi gua kan di sini bang ya enggak, bang Teten ya kan sendirian. Ngapa dah? Jam jatuh di sini. Ya, Mari elah, udah gua lu, takut Teh. makanya. Emang nggak bisa di mana bang? Gua nyari Bang Rohman, gua kali berdiri pos. Tadi udah janjian. Eh, saya termamat bang, wah lu bener dah. Tadi ngeliat Bang Rohman nggak lu? Oh bang Roman kagak kemari-mari bang. Dari tadi kita nunggu di sini. Aduh. Sama Pak RT juga bang, lama banget kita nunggu di sini nggak ada yang dateng. Pak RT ini ya, Pak RT mah gitu ya telat wae, udah gaji dia telat geningan ya. Iya bener bang Teten. Aduh, masa tahun geus 2021 Tuh. kieu wae euy, aduh, telat gaji. Tuh bang, ngomong apaan? Sunda ieu teh. Oh, iya. Sorry bang, kita nggak bahasa Sunda. Sakit lu. Apa bang? Lu sakit. Perut sakit kenapa bang? Kelamaan nunggu Bang Rohman ini. Iya. Aduh. Ntar bang, nunggu dulu dah. Udah kita tunggu Pak RT Bang Rohman nih. Ah, iya. Pengen masalah gaji dah. Ah, Intinya gitu dah. iya bener bang. Waduh, enak-enakan bener itu tuh hansip tuh pada nyantai-nyantai di pos. Wah ya jam segini belum pada keliling, pantesan aja pada ngeliling di pos. Bener-bener ini mah kudu gua samperin ini nih. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Eh, Teh. Wah, bener-bener lama amat sih, Teh. Pak RT kemana aja? Pada enak-enakan di saung, bukannya pada Duduk, Teh, duduk, duduk, Teh. Duduk, Teh. Aduh. Teh, Teh. Ini ngapa pada ngumpul di pos ini? Teh, saya dah tadi udah keliling, Teh. Sama Teten. Ketemu si Udin di pos. Saya nyariin Bang Rohman. Katanya udah janjian di pos, tapi belum datang si Iki. Ini keliling kemana emangnya dari tadi tuh Ayi tuh pergi kuntang kuntung muter-muter ke kampung. Kagak ada orang yang keliling. Tanya dah Bang Teten dah. Iya, tadi teh atos muter-muter Pak RT kita. Tapi kita nyari Bang Roman nggak ketemu-temu ya. Iya. Emang kemana tuh Bang Roman? Nggak tahu dia kemana. Terang ya tahu Bener-bener tuh Bang Roman tuh. Terus ini pada bertiga ini bukan pada keliling ngapain? Saya intinya mah nyari Bang Rohman. Ah. Dan ada perlu sama Pak RT juga nih. Kita bertiga ini udah sepakat pengen ngomong sama Pak RT. Mau masalah apa sih? Kayaknya penting banget kayaknya. Ini gua mau ngomong teh, masalah gaji gimana ya? Gaji. Iya. Lalu Din, ngomong masalah gaji, kerja aja kagak bener. Apa katanya udah bener teh kita di sini. Lah, bener apaan sih? Coba dari tadi, kampung sepi kagak ada yang keliling. Udah Teh, tadi kita udah pernah keliling sama Bang Iya. Teten. Ah, Tapi nggak ada siapa-siapa Teh. kok bisa nggak ada siapa-siapa tadi? Ya berarti kampung kita aman Teh kalau nggak ada siapa-siapa. Bukan masalah aman, ya nama kampung tuh harus tetap dijagain. Iya, saya ngerti Teh. Sekarang gini Teh, kebijaksanaannya nih para hansip yang ronda minta gaji yang lebih gitu Sesuai, Teh. iya. Sama ini baterai diisi Teh. Masa senter nggak ada baterainya Teh? Terbuat ngintip orang pacaran. Nggak ada baterainya gimana, Teh? Iya. Ya udah, gimana sekarang sih, Teh? tenang aja, nggak usah mikirin masalah gaji. Masalah gaji mah gampang bisa diatur. Ya. Gampang-gampang kapan, Teh? Aneh. Yang penting mah kerja dulu yang bener. Kerja Amal ini udah bener, Teh. kampung. Kerja udah bener, Teh, ya elah, Teh. Masa RT keker begini, Malah gajinya lambat terus sih, Teh? Lah, Ah, kan elah. gaji bukan dari aye. Siapa? Sana lagi. Atasnya siapa, Teh? Pak Lurah. Tapi Lalu, kan RT yang nugasin kita, Teh. Iya. Ngerti, ngerti. Ini ngomong-ngomong si Rohman kemana? Nah itu, Teh. Sampai si Iki, Bang Roman kemana ya? Eta leres pisan eta bener. Yaudah sekarang gini nih. Enggak, Teten. Kumaha? Coba samperin ke rumahnya si Rohman tuh. Barangkali masih di rumah. Yaudah deh. Udi tetep jaga nih pos nih ya, biar aman. Siap, Pak RT. Jadi, Masalah gaji mah tenang aja, ntar diajuin sama Pak RW. Ya udah jangan jadi doang, Teh, ya. Tenang aja udah ya. Oke. Nah, ini Ayu mau balik dulu nih. Ya, ada apa, Teh? Gak enak ada tamu. Oh, tamu sono. Yaudah, Teh, ya. Oh iya, siap, Ya, siap. ntar saya sama Teten Udah, ke Bang Roman. Siap Udah. pisan, siap pisan. Din, tetep dia jaga Din, pos ini gua ya. jaga pos. Oke, tenang, aman, Jangan ini mah, Teh. tidur. Aman. Oke ya, udah balik dulu ya. Yo, Ya, Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Din, Bentar. jaga pos lu. Gua ke Bang Roman ya. Oh, lu mau ke Bang Roman? Nah, lu Oke. sendiri aja ya. Jangan Ya. takut lu. Ya, lu jangan lama, Bang. Ya. Bang, Bang, Teten, jangan lama. Ya. Ya. Toh jangan topi doang tuh, Ya. belakangin takut lagi lu. Kagak. Oh. Ngapain takut gua? Ini kalau ada setan takut sih gua ntar. Lah rai diserem-serem. Kanu kitu wae sarieun. Ya Allah. Sendiri lagi gua di sini tinggalin sama Bang Angga, Bang Teten. Aduh. Wah, setannya bener-bener kagak ada kayak kemarin ya gua soalnya sendiri, gua serem banget, takut banget lagi gua di sini sendiri. Ah. Mudah-mudahan ya Allah. Jangan Bang Angga, Bang Teten ya kan kemarin cepet biar supaya saya nggak ketakutan ya Allah. Amin. Aduh, Ten, Ten. Pakai segala ke nyamper Bang Rohman lagi. Kamananya Bang Roman teh aduh. Ai mah. Ini jalur Bang Rohman ke rumahnya sini, Ten. Duka tuh da emang sok ka dieu jalan nama. Karena lamun papang teh sok di pos wae. Nah, ka bumina kemudian ka dieu bener. Eh, ini nggak ada jalan lain apa, Ten? Serem amat sini. Aduh poek ya euy, serem kieu. Enternya mati lagi, Ten. Ah, ai mah kumaha tuh ieu. Luis, ayo, jangan dulu dah. Ayo, ah, Bang Angga na we ti payun lah sieun abi mah. Senternya mati. Aduh, sok atuh ti payun lah ti payun bae abi mah. Jangan tinggal ya. Siap dipengker we abi mah. Ayo ke kebon ieu mah meureun nya jalan teh ka mana? Ten, gelap banget, Ten. Bang Angga tong buru-buru alah sieun abi mah ieu. Ieu jalan. Senter, ini nggak senter. Aduh, di mana naon kebon naon kuburan meureun ieu teh. Bang Teten, tolong saya, Bang. Bang, Bang Angga, Bang Teten, tolong saya, Bang. Mana sih rumah Roman gelap amat sih ini? Iya, Ten, Ten. RT ini, gue RT nih. Kita tadi kukulilingan oge aduh. Ada suara gogok saya teh aduh. Ini sieun gitu. Astagfirullahaladzim. Aduh. Lah eta suara gogok saya. Merinding ini. Nah, eta bulu peluk meuni karieu langsung geuningan. Bang. Bang Angga. Bang. Naon mangga? Tong sok kitu gerak ah, tong sok Putih, sieun. Ten. Naon? Mangga gerak. Mangga naon tong sok kituan gerak. Putih-putih, Sieun ieu kieu, poe kieu teh mangga mah ah. Itu bakang, Ten. Putih-putih. Tong sok heureuy mangga, tong sok heureuy gerak. Bang, putih-putih, Ten. Naon aya naon? Bakang. Mana? Astagfirullah. Banget tungguan gerak antosan ieu. Aduh. Sampean jadi ki aing sampean saya mangga mangga tunggu mangga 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 aing mah sampean jadi ki saya aduh, aing mah kumaha, mangga mangga, tunggu, mangga, aduh, mangga, aduh, aing mangga mangga. Setan. Tunggu saya, Bang. Ya, elah. Sendiri lagi gua di sini. Aduh. Mana ya? Waduh, Apaan sih? Suara apaan itu? Bang Udin. Wah, Bang Udin. Aduh. Tolong saya, Bang. Saya jadi begini, Bang. Tolongin saya, Bang. Wah, apaan itu? Malam ini gua kayaknya gimana ya badan gua? Aduh, Tolong saya, Bang. Ih, gua takut banget dah. Nih. Aduh, Bang. Gua takut banget lagi. Suara apaan tuh? Ya Allah, mana lagi Bang Teten? Bang Angga, aduh, pada gua sendirian lagi. Lama nggak ya dia? Lah, Tolong, Bang. Lah, apa itu? Nih. Aduh, mukanya kayak gua kenal Bang Abdul Rahman, tapi aduh, serem banget lagi ini. Aduh, aduh, setan. Lu, Bang. Saya, lu mah. Gua tadi, Bang, ketemu Udin. Setan di situ tuh tadi di pos sendirian. Din, tadi gua ngeliat putih-putih di sono, Din. Di mana? Situ, situ. Set gua ngeliat, Bang, apa dah sosok mukanya kayak Bang Abdul Rahman, Bang. Mana? Di pos sendiri tadi gua. Ah, Bang Udin salah tingalian berarti, tapi aku Bang Rohman. Beneran, itu kayaknya. Ah, Roman Dasar mana ya? Bang Roman. Serem amat, Bang, lu. Lu ngeliat Bang Gua Roman ngeliat. mana, Din? Di mana? Makanya tadi gua di pos itu gua ngeliat ya. Duh, gimana, Bang, ya? Gua takut banget, Bang. Nih. Duh. Bang, takut gua, Bang. Yuk cari Bang Roman yuk. Nah, itu mendingan Ayo, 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 Bang Roman. Ayo, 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 ayo. Bang Roman mana ini ya? Lama banget ya. Wah, ini lama banget nih ini, Bang. Bang Roman. Dulu. Apa, Bang? Ah, perut gua sakit banget nih, mules banget nih, mules. Ah, mangga bisa. Wah, lu mah bisa aja sih, Bang. Bisa. Ya, alasan lagi. Udah, lu- Katanya mau nyari Bang Roman lu. Lu berdua dulu dah ya. Gua Terus? Bener nih. Gua ke rumah, balik dulu ke rumah. Ngapain? Perut gua sakit, gua mules nih. Ya, lu Udah nggak tahan gua. Ya. Di rumah Udah, parah. lu cari berdua dulu ya. Oh, yaudah dah, kalau gitu dah. Ntar gua nyusul dah. Oh, yaudah ya, jangan lama lu ya. Mangga kumanya Bang Udin. Iya, makanya ya, Bang, ya. Duit lah gerak. Begitu lagi tuh. Aduh. Ayo nyari lagi, Bang. Kita cari lagi Bang Romannya. Oh, Bang Roman. Kita Ayo, ayo kita pelarian cari. deh. Ayo, ayo. Bang Udin. Apaan? Ada itu saya, itu saya. Iya, nggak tahu itu ini, Bang, Bang. Coba yuk kita lihat. Ayo, ayo, ayo. Astagfirullahaladzim. Bang Roman, Bang Udin. Ah, Angkat, angkat nih. Iya, iya, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, Bang Roman. Kieu kunaon, Bang Roman? Bang. Aing mah. Oh, Bang. Ya, Bang Udin. Bang Roman. Ya, aduh, Bang. Aduh, ini Hansip pada kemana ini? Dari tadi muter-muter kagak ada. Bang. Lah, siapa itu? Waduh, Iya ini. Astagfirullahaladzim. waduh, siapa ini? Eh, Pak RT ini. Wah, Bang Roman. wah, Roman. Iya, Pak RT ini. Kenapa ini? Enggak tahu, Pak. Nggak tahu. Waduh, ini kita bawa udah ke keluarga aja Iya, dah. Pak. Daripada Pak RT salah kita paham. bawa. Iya, Soalnya iya, berarti benar-benar. Udah ya, kita kotong, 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 kotong. Ayo, ayo, ayo. Potong nggak? Ayo gotong gotong. Berarti tadi benar. Sosok Bang Roman itu yang muncul. Dia mau ngasih tahu kali. Mungkin kayaknya bener. Kasih tahu bahwa ini Bang Roman Astagfirullahaladzim. kejadian kayak gini. Ayo angkat angkat, kasihan.